Hola, hola, hoy quiero mostrarte este caso. Ya lo tenemos listo para enviarlo a rehabilitación. Este pacientico venía de una mordida borde a borde que nos iba a impedir corregir la forma de los dientes, ya que su posición nos iba a estar dañando constantemente el tratamiento, cualquier tratamiento que hiciéramos. Es súper importante corregir este tipo de mordidas porque siempre nos van a causar daño, ya sea en los dientes o en la articulación. Son esos pacientes que manifiestan dolor, ruido en esta área de la boca, ya sea de un lado o del otro. Es bueno corregir este tipo de mordidas. Soy la doctora Kelly Zuleta, ortodoncista y ortopedista maxilar.